Thainagi matam amani apikpa khungang amada mit ubagi pangal leitraba maruk taruk khak leirami makhoi yam luna su tinarami nongmagi numitti makhoi gi khunsida umangda leiba samubu purakani haibagi matangda asumna wari sanaramido Marup mayam samu haiba sa makhal adu aikoi kunsida khara leiraga purakani haibagi pau ama taine Hoine marup aishu adumaina hainaba taine adubu puraklabasu aikhoinadi magi masak khangdabanina karam tawona haibadusu khangdroido adugidi karisu wabirunu marup mayam kutsina pairaga karam tawona haibado kharada oirabasu khanganidana ngaiko itaw mayam amukta ngaiko Samu hairiba sadubu kayamuk wang chauradana aidongna phajaba jatlo Marup adugi phagi adu tabada makhoi punna harauna nukminaduna ngaihak pullaba matungda yumda changna khirami somdana umangi sa mayam adu samuna miwabagi khunda chatkani haibagi pau tabada samugi manakta wa hangba laknarami Marup samu marupti wang chaungna phajabanina miyoibana lauba lakadore miyoibagi khunna leiriba aigi marup yamdusu makoina ahauba chinjak pijaduna nungaina thamle haba pau tajaido marupti ahauba chinjak mayam ama charakadoribani aikhoidi umang sidagi hentokpasu yade hek thubada aikhoibu hatkidoribani marupna aikhoigisu Chanaba khara pubirao adune umang sida phangdaba ahauba mayam ama leiramgani marup mayamgi apamba singdu ai soidana tawjage ngasidi umangi khwaidagi fajaraba wahi yamna panba mafam amada koirusido marup mayam asumna marup mayam adu yamna fajaraba mafamda chattuna ahauba uhaisu chaduna makhoi yamna harau nungaina leirami Ima samu haiba jiba adubu karam tawboge aikoi kunsida khara leiraga purakani haiba pausu tajare marup mangasu lakani aishu samudo khunna sohoge iman pubiyo Hoi ima sune chatkadoini samu haibase yamna chawi makhong sune mari pali manatona yamna sangi mana sune yamna pai damana lairibi oirubana ichase laing bangamdredo icha thoiba ima waru kanuko napado danga laijaram labadi asumna su waram laidabani ko nang ima waru kanuko Ima adumna karigi pongning shontaribanu imana adumna tawrabadi nachadi kamdogani ima leirambagi nachana ngasifau hingba ngamjaribani Hoi ima amu hana asiguma wa hairoi ngasidi ahauba injang thonglaga ima icha hauna chasi ima kaithenagi nga leiruge asum haukibana samu bukhunda purakpagi numitu yaurakle samu adu khunsida puraktuna leirare haiba khunduda leiba miyoi khuding khangnare marup taruk adu samu bu karam tawbono khangning manmana yangna chalam mafam du yauduna moina suba mafam dugi matung inna sini haiduna phongdong narakle marup amana hana samu adugi masada paiduna yengdure maduda mahangna hairai marup mayam samu haiba sa asidi chekpal amaga chap manaine marup mayam su amukte yengbiyu ani shuba marup aduna amu samugi maya soktuna asumna hairai soire marup nahakna hairibadu Samu hariba sa asidi
ꯇꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯜ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯈꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯉꯥ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯛꯄꯟ ꯇꯥ ꯂꯤꯟ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯪꯈꯥ ꯊꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯃꯩ ꯃꯅꯥꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯠꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯖꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯦꯟ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ